Lama mah tukey tu. Ahi tu manah manas nya ga tu nya. Berapa jam tu nya. Lama lama. Nyu tengah hari tu ka kerja ka nuchi rumah. Gaji ukai besai diberi iya. Ngelama nya. Nya perut tu nyu lapar perut tu. Nemu lama amat. Terbaik iya 20,000 enda ke ngawa nuchi rumah. Nya datai di lagi nyu nuchi jamban lagi. Huh ka bere mesa nya lagi ka bere mimit nuchi jamban nuchi teteto semua chukup nya. Ni tambang ku kitu agi nya kumbai enda kumbai jelek kaki nyi nyuah nya aku din humai aku sungai pelan din aku. Dini ne ku ngambi linguh tu lagi. Aku tu agi ke ngiga rumah endur orang ke ngunchi nya ku. Muchau muchau linguh nya lagi muchau eh nemu ku utai meh mangah baka nya. Iya peda kitai baka kena mangah dini rumah re tu. Minta gaji 25 ribu sitai rumah tu chi. Apo sapa ke mayar gaji iya. Aku tu ka berapa aja ulih aku siti rumah. Engkat iya minta gaji 25 ribu. Nyamai enggau neh. Legai deh sepai linguh legai deh sepai aku tu. Nyin baka iya iya nya dugau-dugau din. Nyamai nyamai 25 ribu pinta deh legai deh sepai. Uhh ti deh linguh. Ooh gamal iya wai anjai. Jauh nya. Nyo ngelama nya. Oh enda. Beratai jelu hampang. Hampang ku sebut iya ninga ku. Kapa aja betu nya. Ngelama ngelama nya. Kitai ke ngantai. Kuih nya mai empa panas ku iya. Pu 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 gamal. Nai ke min buka aku nya pintu nya nya. Ni nama nya buka pintu. Nah ngelama nya kami ke ngantai bedai panah deh. Ti mangeh melingu ah. Ni kati ne mangeh. Ngelik nadai. Kati deh. Neh. Ai panah nya kete udah perut ngerapa nya. Legai ke belanja deh asi ayam. Nya us kami ditu ai nadai ga. Deka suka makai manuk. Eh. Ngai tupi deh makai manuk aku tu. Ngaga diri enggai kaki manuk ambih tu saut deh. Oh. Tama tama. Masuk lah. Deh. Tama kelembai deh degei dia. Kati deh weh nang masuk masuk. Eh. Nyu suyuk suyuk. Kati deh panas deh. Bukai. Kumai nyamai ku deh. Kami ngai drone mah. Nama. Nadai kumai nengro. Nadai manah manah gamal deh nya. Kati enda manah sia. Hmm do. Hmm dah bisi buak kami bedarai. Ngelik jai. Hmm. Tutup pintu. Mupuk kitai. Ha meh. Ai sama tengah hari tu rumah ni kami. Putih ke mati ke tujuh hau. Kini tu ni ke lagi. Jangkit. Ya. Semua niti jaman meh kita bula. Siti jaja lelak niti kami. Tu nyadi enda cuti tu bau tigang tiap-tiap hari cuti. Cuci jaman bekereja ising Lalu perginya terlalu runding Cuci jamannya enak. Enak nuchi jaman tu. Ha? Enak nuchi jaman tu. Enak nuchi jaman. Tu pengawa kitai au kerja nuchi jaman kerja nuchi cermin mija ni bala kedai nyapu agi nya. Nya cermin ne cuci aku enda deh buleh tembu nya au. Siti deh berapa jam deh betul tu. Tu gaya kitai au. Siti empai jam. Nya ga minta gaji 25 ribu. Kumai nyamai ko. Baik. Pama amat dilinga. Nya kumai perut susu kumai deh kumai nyamai nyuci tai. Minsa mayuh lansat. Keto gaya kitai ngiga duit au. Tu chara kitai ngiga duit. Ti nadai tunah duit kitai enda makai. Uhh. Linguh. Oi. Ngagai enti deh dah terima tu lagi nama kepa deh duit gaji deh ngagai dah. Ka meli berau meh nadai deh umeh. Berau nadai lauk nadai semua miching gaap nadai ambih. Bula mat. Ba iya. Ba iya. Nya ke beli ku legi ami bisi ga ga ami ila enda meli pia iya. Uhh meli simpan nya semua kita terima gawa. Asai ku 25 ribu enda patut kena meli bahau aja ulih meli sebuah motosikal deh. Mung kena muka buka tengah ngeli ku legi iya. Bula deh nya. Enda nemu nguji kia meh legi ti nadai ngeli bawi kena. Motosikal nemu deh ngena. Enda nemu meh kelabu pahit. Nama tu. Nama nama tu. Nama nya ba nyamuk kai. Au kai tu baka baka gambar ikon tu. Gambar aja kelala pia. Au ikon tu yam tu. Ila lebih bisi kerja aku tu ka aku. Ngi nyamai man. Nadai asai ikon nama. Peluh. Dalam enda lama ku kala ina nya meda. An agi au kita. Nya gaya deh neh linguh. Asuh gawa ti indu ka makai gaji 25 ribu. Nya gaya eeh. Ha? Nama pengawa deh ti indu ngulang deh. Nah udah lelak aku ah. Nya perlu tutua. 25 ribu pinta deh. Hmm. Lelak ma perlu tutua. Nemi tulang. Aku ngaji deh tinduk tadi kah? Enda ngaji enda ga. Neh. Tinduk sekejap aja. Pema kita nyuku agi sekejap nya au. Enda lama. Hmm. Mah, nyampat wai kita pulai. Hmm. Mangnya mahina pu bai cukup memangai. Kitai kerja mesti kitai ngena ula-ula kitai nala kitai kerja setengah mati au. Deh enda mangai au mesti kari riak. Nya bulih kipas aku udah nuju rumah. Kurma agi nya meli mi agi nya.